Ila hadrati sayyid. Satu, satu, dua. Satu, dua. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihil kiram. Al-Fatihah. Shiratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Kemudian di antara pembatal-pembatal sembahyang jua yang berikutnya adalah wa tsalasi harakatin mutawaliyatin walau sahwa. Udah. Hah? Batal sembahyang jua bi tsalasi harakatin. Atapnya teh bi tsalasi harakatin, dengan tiga gerak, mutawaliyatin, yang berturut-turut, walau sahwa, sekalipun lupa. Mengganti imam tuh hati-hati kalau imam batal. Itu jangan sampai nang tiga kali melangkah nang kulihat ada, melihat ada, nah aja mengganti, nah aja, nah aja. Iyalah, mau kaya bejalan nang anu lagi. Nah, bila mengganti imam tuh sekira jangan tiga kali gerak napa? Maju, betahan dahulu. Nah, pulang. Ini pulang. Begana dahulu. Nah, kaya itu. Jangan nang mudi nang kaya apa no aja. Oh, aja. Iya. Apalagi nang meluncat, no aja, iyalah. Begaru tuh iya jua, misalnya sembahyang, leh, gatal nah aja. Batal nitu. Bila handak jua nang ini jariji haja digarakakan. Nang ini tikapakan. Nah. Nah, ayuha lagi handak nang kaya apa kah lagi ketikan gitarnya tuh. Nah. Ini haja nah. Di tangan, di kapala misalnya gatal, tikapakan nih. Nah. Nah, ayuha jariji itu begerak lagi nah. Ada papa, tapi amun nang batal nitu. Atau di sini nah, atau sini nah, nah, gimana itu? Batal. Tiga gerak. Tiga gerak batal. Wal wasbatil fahisyati, dan batal jua sembahyang dengan wasbah, lompatan yang jahat. Baluncat sembahyang. Ih. Nyata gerak haja batal, apalagi maluncat. Apalagi manirajang urang. Malumpat. Jelas itu wasbah itu malumpat artinya. Wadharbatil mufrithati, dan pukulan yang malampau batas. Managur urang misalnya mahantam. Memang kalau inya kaya itulah. Kalau kita ini kan sembahyang sunat, sunat ka sutrah ngarannya, sutrah. Sutrah tu dinding atau hujung sajadah, tu sutrah ngarannya. Jadi kita sunat ke situ. Ini nah, ini semua sutrah nih, mesti aku sampai madu sana. Ini sutrah ngarannya ini nih. Jadi urang liwat sini paharam. Amun nang kada basutrah misalnya sini nah, tu kada sutrah kajauhan, liwat urang di muka nih, kada salah urang. Kalau kita sudah mahadap sajadah, mana basajadah atau basurban kita andak, nah, itu sutrah ngarannya sudah. Nah, lalu ketika kita sudah mahadap sutrah, ada urang liwat, sunnah kita mahalangi. Nah, Ada urang liwat. Nah, mun urang tuha, mun kakanakan kada apa jua inya, kada mukallaf jua. Riat capil-capil sini kada apa ai jua inya. Riat ginan misalnya. Tapi amun nang urang tuha, halangi sunnah. Nah, sembahyang kita mahadap nih. Halang, ada urang halangi. Halangi, mangarasi, pukul. Tapi batal pang sembahyang. Tapi kita kada apa-apa, jar Nabi itu, itu faqatil, jar Nabi, falyuqatilhu, hendaklah dia perangi. Fa innahu syaitan, itu hantu. Sudah dihalangi, tetap aja mangarasi handak lalu. Tapi batal pang sembahyang. Tapi memang disuruh mahantam. Tapi resiko tanggung saurang. Mahadap. Nya haram pang nitu malalui. Jar Nabi, sungguh liwat seseorang, sungguh bertahan seseorang, 40, jar Nabi. Lebih baik daripadanya maliwati, lebih baik daripada dia liwat di hadapan urang nang sembahyang. Nah, 40 tu jar rawi aku ragu-ragu, apakah 40 hari, 40 bulan, 40 tahun. Nah, lebih baik betahan daripada kita maliwati urang nang sembahyang. Kecuali uzur, kaya di Makkah tu, alih paling baca ini Makkah nih. Makkah ni saurang sembahyang, saurang sembahyang daripada bakajalnya tuh. Iya tuh nang di, apa, diisi urang tempat saurang ini diisi urang aja. Nah, itu uzur nih tuh daripada kebanyakannya manusia. Di Madinah aja ada Guru Karim tuh ke Makkah tuh kan. Nang 10, hanya 10 awal, 10 awal Ramadan, Masjid Nabawi itu sudah terdata nang hadir itu 9.700.000 orang. Itu Masjid Nabawi itu. Nya malibar pang. Apalagi Makkah nang segi empat nitu mana-mana. Amun Masjid Nabawi kan satu arah. Tapi amun Makkah tu malibar segi empat. Masjid Jin tu jauh banar, Masjid Jin tu di Makkah tu. Sembahyang bejemaah liwat pada nang itu tarawih tu. Pada Masjid Jin tu parak Ma'la, ya kan? Sembahyang banyaknya manusia tuh. Apalagi nang di daerah area masjid jua jar jadi isi urang. Saurang tuhuk mahadang sembahyang, mahadang sembahyang di situ nah, bagana begitu handak masuk waktu, saurang bajam-jam sudah bagana situ mahadangi, handak masuk waktu, datang Arab manduduki di hadapan saurang. Kaya apa? Ya wahini ni tegas bubuhan askar tu nya nang di wahini ni ditatanya banar wahini. Sebab bila kada nang kaya itu ampun urang diisi haja ulih buhan Arab, Pak. Maka awak ganal-ganal buhannya, kada wani melawan kita. Wa ziyadati ruknin fi'liyyin amda, batal jua sembahyang dengan manambahi rukun fi'li amda, sengaja. Kalau rukun qauli ditambahi kada, misalnya Fatihah dua kali membaca kada apa-apa. Tapi kalau rukun fi'li ditambahi ruku dua kali misalnya, batal sembahyang kalau sengaja. Amun kada sengaja, kada ingat, jangankan nang satu rukun fi'li, satu rakaatan, karena kada ingat, kan satu rakaat tu ada ruku, ada sujud, nah, kada batal amun inya lupa. Ni menambahi nang ini ni amun sengaja, nah, batal sembahyang. Wa taqaddumi ala imamihi, kemudian batal jua sembahyang dengan taqaddum, mendahului, ala imamihi, atas imamnya, biruknain, dengan dua rukun, fi'liyaini, fi'li, dengan dua rukun fi'li keduanya. Rukun fi'li napa? Ruku, i'tidal, sujud. Nah, Jadi si urang nang ini nih inya badahulu pada imam. Misalnya inya badahulu ruku, inya badahulu ruku pada imam. Begitu imam handak ruku, balum lagi ruku, itidal inya, batal sembahyang. Inya nih imam belum ruku lagi, si inya sudah ruku. Begitu artinya imam handak ruku, itidal inya. Dua rukun fi'li kada? Ruku rukun fi'li, rukun perbuatan artinya rukun gawian. Itidal perbuatan jua, batal nitu inya. Mendahului imam dengan dua rukun fi'li. Imam masih berdiri, inya sudah ruku. Imam handak ruku, inya itidal. Oh, dahulu ku imam, jarnya. Nah, misalnya lah, batal sembahyang nitu. Watakhallufi, dan balambat, bihima, dengan dua rukun, bighairi uzrin, dengan tanpa uzur. Makmum nih balalambat, takhalluf tu balambat, batinggal. Watakhallufi, batinggal, atau batinggal, takhalluf, batinggal, bihima, dengan dua rukun fi'li, bighairi uzrin, tanpa uzur. Tanpa uzur. Amun uzur, misalnya inya masih baca Fatihah, itu diuzurkan sampai tiga rukun fi'li nang panjang. Nah, agama tu mudah. Asal uzur, misalnya inya urang nang lambat baca Fatihah, imam laju banar. Imam laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tarwih di kampung-kampung dah. Laju banar misalnya. Apalagi nang di Jawa nang 7 menit 20 rakaat nitu. Jadi kalau kita uzur, kita baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah, ruku sudah imam, tuntungakan Fatihah kita. Itu mazhab kita Syafi'i. Tuntungakan Fatihah. Itidal masih belum, kada apa-apa. Sujud pertama masih belum, tarusakan. Nah, ada manusia itu nang memang bacaan tu lambat, kada kawa laju. Sampai duduk antara dua sujud masih belum tuntung. Nah, sampai sujud kedua itu harus inya tu ruku sudah. Harus ruku. Itu batas maksimal diberi jatah untuk talambat nitu, untuk tiga rukun nang panjang. Rukun nang panjang tu ruku, sujud. Amun itidal itu kada dihitung, tu rukun pindik. Duduk antara dua sujud kada dihitung, itu rukun pindik. Bagi urang nang uzur karena inya bacaannya lambat, memang tabiatnya sudah, fitrahnya sudah bacaannya lambat. Lain waswis. Nah, sekali lagi, lain waswis lah. Amun bacaannya marga waswis, bismillah, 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 bismillah aja bapuluh kali bismillahnya. Ada urang nang waswis kaya itu. Nah, itu kada ada uzur ndak. Ada lah kaya itu urang lambat, lambat. Bahkan ada urang nang sian lah. Allah, ada biris. Allah, ada biris. Allah. Sampai imam ruku rakaat pertama tetap Allah, Allah. Ada nitu manusia jua. Nang bangat lagi, nang bangat lagi ada. Mulai awal umpat imam, Allahu Akbar. Sampai imam salamnya tetap Allahu Akbar. Daripada waswisnya, ada manusia kaya itu. Padahal nyaman haja bagi urang nang pawaswisan tu. Bagi urang nang waswis, nang mun wayah anu kita maasai, kada apa-apa. Ini nang saban kalian. Itu tatambanya mudah. Yaitu fatawa Syekh Zaini Dahlan, Mufti Syafi'iyah di Makkah, Jar sidin baniat badahulu. Baniat badahulu haja. Jadi datang ka masjid, ini saurang tahu pada waswis sudah, baniat, aku sembahyang, di hati, aku sembahyang fardu isya empat rakaat, mangikut imam karena Allah Ta'ala, di hati sambat badahulu nang itu. Allahu Akbar, nah biar kusung ha. Daripada nang waswis nang kaya itu digaduh, uma itu himung banar syaitan itu. Mangalakaknya manawaakan. Jadi urang nang talambat dari dua rukun fi'li bighairi udzrin, tanpa uzur tu batal sembahyang. Balalambatnya, padahal Fatihahnya tuntung sudah, nya mahayabang pikiran. Sakali artinya babuncalak, urang itidal, urang anu sudah. Ha? Urang sujud sudah, berarti tatinggal dua rukun inya tah. Begitunya tabubuncalak nya bapajam kira-kira mata tu sambil mahayal nah aja. Tadi bubuncalak, urang handak ruku, handak sujud sudah. Berarti tinggal dua rukun kalo. Tinggal dua rukun, nya bila nang kaya ini entah rukun pindik, rukun panjang kada diitibar lagi. Ini bila tatinggal dua rukun fi'li, ruku dan itidal itu dua rukun sudah. Tanpa uzur itu membatalkan sembahyang. Yang ke-12, batal sembahyang itu wa niyati qat'is shalati, baniat memutuskan sembahyang. Baniat memutuskan sembahyang. Jelas nih tuh. Timbul tegeritik di hati. Oh, ampih haja sembahyang. Ampih sudah. Oh, ampih sembahyang. Batal sudah sembahyang. Ada kok dianu-anu sembahyang nini. Tageritik anu, timbul terlintas di hati. Handak apa, taniat di hati, handak ampih sembahyang. Handak ampih sembahyang. Batal sudah sembahyang. Batal. Atau haratan sembahyang, haratan sembahyang, baniat misalnya handak bakapir, putus jua sembahyangnya. Haratan sembahyang, nah, mendangar artinya ada mangatuk, urang managih hutang, handak bukah sudah, handak bukah, can sudah bukah, sakalinya lain banyak aja, nang bini jua mandiri nang abah jua, timbul kacau jua sembahyang si nang laki, timbul artinya handak bukah nang laki sudah, lain banyak aja, urang subalah ja nang maatari pabukaan, nah, tarusakan lah sembahyangnya, kada kawa tarusakan itu ketika ada niat memutuskan sembahyang itu batal sudah. Sama Islam itu jua, Islam tu bila ada niat memutuskan Islam, kafir sudah. Ada urang baniat handak ampih pada Islam, sudah ampih. Aku kaina haja jar. Artinya aku tahun dudi aku handak bamurtad. Murtad wayah itu jua. Kada kawa lah Islam, aku tahun dudi haja kaina jar. Urang handak baniat murtad sudah. Baniat murtad tahun dudi. Wayah itu sudah murtad. Nang kaya anak Soekarno kah, Sukmawati kah? Sukmawati tu inya lawas banar bamurtad sudah. Tapi mahadang umur 70 kaina. Jadi kembali ka agama nenek moyang. Nya kan kuitan Soekarno itu nang babinian tu agama Hindu. Nah, lalu di antara anak Soekarno ada nang handak kembali ka agama moyang. Nah, jadi baniat sudah. Karena bila umur 70, umur 70 hanyar kembali ka Hindu. Kada mahadang umur 70, beberapa tahun sebelum-sebelum itu ketika ada niat memutuskan Islam, murtad sudah. Nah, murtad sudah. Jadi syukur banar kita ni lah diberi Allah iman, Islam. Jadi banyaki bersyukur. Bangun guring tu, alhamdulillah ala ni'matil iman, alhamdulillah ala ni'matil Islam, alhamdulillah ala ni'matil afiyah, alhamdulillah ala ni'matil, alhamdulillah ala ni'mati an ja'alallahu li min ummat, an ja'alani Allah min ummati Sayyidina Muhammad. Itu nah. Ampat nang disuruh Guru Sekumpul itu, saban bangun guring kita syukuri. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Alhamdulillah ala ni'matil afiyah. Alhamdulillah ala ni'mati, alhamdulillah ala ni'mati an ja'alani Allah min ummati Sayyidina Muhammad. Bila kada bisa bahasa Arabnya, alhamdulillah aku dijadikan Allah orang beriman. Alhamdulillah aku dijadikan Allah orang Islam. Alhamdulillah Allah beri aku afiat. Afiat. Nah, sehat jasmani, sehat rohani. Nah, alhamdulillah aku dijadikan Allah bagian dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukuri tarus, jar Guru Sekumpul nih, saban bangun guring tu mati kena husnul khatimah. Mati membawa iman. Nang ampat tu kada cagaran lepas, kada cagaran dicabut oleh Allah. Kita perlu jua hati-hati, apalagi masalah, apalagi anak kita, kita hidup, mun kita sudah mati, kita kada tahu zuriat kita, keturunan kita macam apa. Menurut data, menurut data ada di medsos kita baca itu, angka murtad di Indonesia tinggi. Angka murtad di Jawa itu ada dulu kampung muslim, nah sekarang sudah jadi non muslim. Jadi kita perlu banar nih, anak kita, kita bentengi dengan iman Islam. Di Spanyol itu, menurut sejarah itu Spanyol tuh 800 tahun kah Islam berkuasa di situ. Sampai kan Andalusia itu banyak ulama-ulama dari Andalusia, negeri Andalus itu. Al-Andalusi, termasuk Syekh Abdul Ghani An-Nabulusi, itu dari Spanyol tuh, bubuhan anu, banyak ulama-ulama dari Spanyol itu. Dari wilayah Spanyol. Bila kada 800 tahun bakuasa Islam, 900 tahun. Nah, ketika terjadi perang salib, umat Islam tuh bisa dipecah belah, akhirnya Spanyol itu dikuasai oleh orang-orang Kristen, orang Katolik. Ya, masjid-masjid itu nah, jadi gereja, masjid, potongannya lihat ya, di Spanyol tuh masjid tuh kayak, gereja tuh kayak masjid. Bakubah, tapi di atas salib. Karena memang dahulunya masjid. Dahulunya masjid. Indonesia negara Islam terbesar di dunia. Tapi Allah kada menjamin. Allah kada menjamin, artinya sampai kiamat Indonesia ini ada jaminan. Saat ini memang Indonesia negara terbesar, yalah, termasuk negara terbesar mayoritas penduduknya muslim. Tapi Allah kada menjamin bahwa Indonesia akan terus-menerus penduduknya itu mayoritas muslim. Allah kada menjamin. Di Irak itu ada Mosul ngarannya. Itu banyak wali-wali. Syekh anu, Syekh Fathun Al-Musili. Itu sering di kitab qala Syekh Fathun Al-Musili aja. Sering itu orang Mosul. Itu para wali-wali banyak di situ tuh, di kitab-kitab tuh. Di Ihya sering disebut Fathun Al-Musili itu. Dan banyak lagi ulama-ulama lain dari kota Mosul itu. Nah, sekarang itu kota Mosul, provinsi besar di Irak itu tuh, sekarang agama mayoritasnya adalah Kristen. Irak. Deputi Perdana Menteri Saddam Hussein, Tariq Aziz kah bahari tuh? Tariq Aziz itu. Kada gampang-gampang tuh pejabat tinggi tuh, ini TV bahari lagi kakanakan, Perdana Menteri Tariq Aziz, ya pembawa beritaan itu. Tariq Aziz, baik ngaran leh, Tariq Aziz. Lain Aziz kita lain dah. Tariq jalan, Aziz mulia. Tahulah agamanya Tariq Aziz tuh? Kristen. Nah, Tariq Aziz tuh sampai mati Kristen. Hanya orang Arab, bahasa Arab aja jua, ngarannya bahasa Arab jua. Jadi kita bersyukur banar, Allah beri kita Islam, Allah beri kita iman. Kalau ada orang berniat handak murtad, handak melepas daripada Islam, tahun dudi ja, wayah itu jua langsung murtad sudah. Sembahyang itu jua, bila handak niat ampih, aku ini rakaat kedua ampih, situ langsung ampih. Nah. Kemudian wa ta'liqi qat'iha bisyai'in, menggantungkan, memutuskan sembahyang dengan sesuatu. Contoh misalnya bibinian bedadai pakaian, pina ari pina muru, pas handak sembahyang di hati, bila hujan aku babatal jar. Batal sudah sembahyangnya binian ai. Nah, aku bila hujan bebatal jar. Batal sembahyang. Pengasuh di Gampa tu bekisah, anak buah Haji Isam tu jar sidin, HP tu di higa haja. HP tu di higa. Artinya bila Haji Isam manalipon, paribasanya haratan sembahyang bebatal. Sebab bila kada diangkat, diampihi pang. Nah, bila kada diangkat, dipecat, diampihi begawi. Anak buah Haji Isam tu. Itu berbahaya itu, bila taniat di hati buhan anak buah Haji Isam tuh, punya haratan sembahyang nih. Bila bos menelpon, maangkat, bebatal nih. Sudah batal sembahyangnya. Sudah batal sembahyangnya. Ini sudah ada niat nah. Bila aku sembahyang, bos nelpon, bebatal, maangkat HP, batal sembahyang sudah. Ini nang ini nah. Ta'liq qat'iha bisyai'. Kada gampang-gampang nitu anu. Mun Haji Isam menelpon, dua ni kada maangkat buhannya. Risiko gawian. Amun di pesantren ni ada nang ngalih banar ditelepon, aku handak nelpon bupati pada. Iih. Kada apa-apa ai jua, ya lah. Nah, nelepon aku, kada diangkat-angkat, napa jua, amun bupati telepon, kada harus anu to. Nini ada nang ditelepon, kada maangkat-angkat, tapi sangka baik haja pang inya kalunya HP-nya dijauh ya kalo. Nah. Ada jua, kada mau masuk bila ditelepon. Sakalinya dimatii, napa jar mati dimatii. Ngalih ja bila guru nelepon kena kada taangkat, ngalih baik dimatii badahulu ja. Kemudian, wattaraddudi fi qat'iha, dan ragu-ragu pada memutuskan sembahyang. Babatal kada, babatal kada, babatal kada, batal sudah. Kan sembahyang timbul, babatal kada. Binian misalnya dikiau laki, timbul di hati ni, sauti kada, kiauan laki, sauti kada, sauti kada. Amun sembahyang sunat, Manya ai, bila laki mangiau, wajib manyahut, pian bebatal sembahyang. Nah, hukumnya nitu, binian tuh, bila dikiau laki, haratan sembahyang sunat, wajib manyahuti laki. Binian, bila laki mangiau, haratan sembahyang sunat, wajib manyahuti laki, artinya bebatal sembahyang. Kalau sembahyang fardu, kada wajib manyahuti laki, karena nomor satu Allah kita, sembahyang fardu kan. Nah, nang diwajibakan Allah Ta'ala sembahyang fardu, binian dikiau laki, tarusakan sembahyang haja. Kaina imbah tuntung sembahyang hanyar dicari lakinya. Napa pian ngiau ulun? Ulun sembahyang zuhur, ulun sembahyang asar. Itu jadi hati tu mantapakan, tarusakan sembahyang haja. Bila ada timbul di hati, laki mangiau haratan sembahyang, timbul di hati, sahuti kada, sahuti kada, bebatal kada, batal kada, batal sembahyang. Nah, batal sembahyang nih, paham lah? Jamal. Paham kada kah? Hah? Bujur-bujur nah. Faslun ay hadza faslun. Alladzi yalzamu fih niyatul imamati arbaun. Yang wajib padanya niat jadi imam, berarti maksudnya sembahyang maksudnya lah. Alladzi yalzamu, sembahyang yang wajib, fih, pada itu sembahyang. Alladzi itu isim mausul, maksudnya sembahyang. Sembahyang yang wajib padanya niat jadi imam, kalau berjemaah, arbaun, ampat. Artinya lain pada nang ampat ni kada wajib si imam tu niat jadi imam. Cuma bila si imam tu kada jadi, kada baniat jadi imam, kada dapat pahala berjamaah, nah, kada dapat pahala jamaah. Tapi sembahyang sah, nang maumpati sah jua. Nang maumpati sah, makmum dapat pahala berjamaah jua. Makmum tu dapat pahala jua karena inya niat berjamaah. Adapun imam, tasarah haja. Inya handak, bila inya handak dapat pahala jamaah, baniat jadi imam atau baniat jamaatan. Inya niat jamaatan tu boleh bagi imam, boleh bagi makmum. Lah, niat jamaatan tuh. Inya bila kita sembahyang berjamaah tu, bagi makmum boleh makmuman lillahi ta'ala atau jamaatan lillahi ta'ala. Bagi imam boleh imaman lillahi ta'ala atau jamaatan lillahi ta'ala. Cuma dari sudut pandang tasawuf, mereka lebih suka menggunakan istilah jamaatan. Nah, karena jamaatan itu artinya berjamaah. Nah, kadada nang model nang menonjolkan diri, ini aku imam nah, aku pemimpin nah. Nah, kadada. Jadi orang-orang nang lebih cenderung ke tasawuf senang jamaatan itu. Senang jamaatan. Kecuali ampat sembahyang ni nah. Ampat sembahyang ni mesti niat imaman. Ampat sembahyang nih niat imaman. Jadi nang jadi imam, jadi imam nih harus tahu loh. Alladzi yalzamu fih niyatul imamah, ya teh. Sembahyang yang wajib padanya niat jadi imam. Jadi jangan lagi jamaatan. Arbaun, ampat. Pertama, al-jumu'atu, sembahyang Jumat. Jadi sembahyang Jumat itu imaman lah bila jadi imam tuh. Karena sembahyang Jumat itu hukumnya wajib berjamaah. Paham lah? Jadi nang ngaran wajib berjamaah itu kuncinya napa? Ada imamnya, ya kada? Amun imamnya kadada, adalah terjadilah jamaah. Terjadilah jamaah. Ha? Mun imamnya kadada, Terjadilah sembahyang berjamaah? Kadada lah di kampung tuh. Kada sing kamatan. Kenapa jar? Imamnya kadada. Nah, kada sing kamatan kenapa? Imamnya kadada. Kan bila kadada imam, kada terjadi berjamaah. Nah, lalu ketika sembahyang berjamaah itu wajib hukumnya, maka niat jadi imam itu wajib. Amun bajamaah itu sunat haja, kaya sembahyang lima tu kan bajamaah sunat kalo. Nang menurut satu pendapat tuh sunat bajamaah, sunnah muakkadah. Memang ada pendapat nang fardu kifayah, tapi ada pun sunnah muakkadah, ada khilaf tuh. Nah, jadi imam tuh boleh aja handak imaman, boleh jamaatan. Tapi kalau sembahyang Jumat itu sepakat ulama wajib berjamaah. Jadi mesti imaman. Imaman. Satu. Wajib imaman lah, wajib imaman. Kemudian wal mu'adatu. Mu'adah, sembahyang yang diulangi. Sembahyang yang diulangi. Artinya nangapa? Inya sudah sembahyang. Inya sudah sembahyang. Lalu inya sudah sembahyang surangan. Sudah sembahyang. Pas datang jemaah. Anu, kita bejemaahan jar. Kita bejemaah, kami handak anu. Inya ni sudah sembahyang padahal. Lalu ada datang jemaah lain. Ada jemaah. Diulanginya sembahyang. Lalu inya diminta untuk jadi imam. Inya diminta sakira inya jadi imam. Makanya pada inya sudah sembahyang, bolehlah. Aku ni sudah sembahyang Isya. Misalnya tuh, saurangan atau bejemaah kah lawan nang jemaah lain. Imbah nitu ada urang malihat aku, guru jar urang, artinya kita sembahyangan Isya bejemaah. Oh, pas aja aku nah tadi sembahyang saurangan aku nih tadi. Ayo dibandingkan sembahyang bejemaah aku. Nah, aku artinya dipandang urang guru, suruh pian jadi imam guru, nang lain kada hakun. Nah, maka majulah aku jadi imam. Itu wajib imaman. Mu'adah itu sembahyang nang diulangi. Al-mu'adah al-maktubatul mu'addatu awin nafilatul lati tusannu fihal jama'ah allatani tuf'alani fi waqtil ada tsaniyan jama'atan li raja'i tsawab. Nah, jadi sembahyang mu'adah itu sembahyang fardu nang dikerjakan pada waktu tunai untuk kedua kali dengan berjamaah li raja'i tsawab, untuk mengharap pahala jamaah nitu. Nah, jadi ketika inya nang ngaran inya ni sudah sembahyang, lalu inya baasa sembahyang bajamaah, maharap pahala, maharap pahala pang, maharap pahalanya. Nah, ngaran maharap pahala dengan bajamaah, kuncinya di jamaah tu napa tadi? Imam. Maka si inya ni nih, si inya nang ditunjuk orang jadi imam nih, nang sudah, padahal dia sudah sembahyang, wajib menyebut imaman. Pahamlah? Pahamlah? Kemudian wal mandzuratu jama'atan, yang dinazarkan berjamaah. Yang dinazarkan berjamaah. Itu sebenarnya sembahyang tu sembahyang fardu. Kan sembahyang zuhur tu sunat berjamaah, tapi banazar inya. Aku handak anu haja, aku sakira ganal pahalanya nih. Aku banazar sembahyang zuhur nih kena aku bajamaah. Itu nazar tabarrur ngarannya. Nang semata-mata kita handak bakti lawan Allah, sehingga sesuatu nang sunat kita jadikan wajib untuk diri kita sakira tagawi. Nah, kada nang nazar balas budi lain. Kebanyakan kita ini banazar balas budi. Nah, bila lulus jadi pegawai negeri, banazar baca manakib. Lain tu, tu nazar tapaksa. Mudi memaksa Allah Ta'ala dahulu, baik Allah lawan saurang dahulu. Nah, baik, bila kada kabul, nah, bila kada kabul, kada manang inya ada lawan Tuhan. Itu gin bila sudah nang takabul, diingat lagi di Tuhan. Tapi mun urang nang anu ni inya sembahyang berjamaah, dinazarakannya. Aku banazar, jarnya. Aku banazar zuhur ni aku berjamaah. Wajibnya berjamaah zuhur. Zuhurnya wajib, berjamaahnya wajib. Nah, ketika inya jadi imam, imaman lillahi ta'ala. Paham lah? Ada lagi, jangan lagi jamaatan. Imaman. Wal manzurah, sembahyang yang dinazarkan jamaatan jamaah. Nah, di syarah disebutkan, fa illam yanwil imamah ma'al ihram fiha in'aqadat sholatuh furada ma'al ismi. Nah, jika inya kada baniat jadi imam waktu takbiratul ihram, in'aqadat sholatuh furada, terjadi sembahyangnya, tapi furada, surangan, ma'al ismi, dosa. Karena meninggalkan jamaah nang dinazarkannya. Kemudian, wal mutaqaddimatu fil matar. Artinya sembahyang wal mutaqaddimatu, ya kah? Bacanya ya kah? Hah? Ya kah? Ya lah, jamaah. Wal manzuratu jama'atan, dan sembahyang dinazarkan berjamaah, sudah. Kemudian nang keempat nang wajib jua adalah al mutaqaddamatu. Al mutaqaddamah, sembahyang yang didahulukan, maksudnya sembahyang yang dijama takdimkan, mutaqaddamah. Wal mutaqaddamatu, sembahyang yang dijama takdimkan. Itu artinya fil matar, sebab hujan. Nya jama takdim itu, jama takdim ini jama tu ada karena safar. Nah, safar itu perjalanan itu ada safar tawil, ada safar qasir. Nah, perjalanan nang panjang itu dua marhalah, kurang lebih 90 kiloan. Nah, 90 kilo itu boleh dijama dan sekaligus diqasar. Juhur kawa jadi dua, asar kawa jadi dua, dan digabung. Kalau asar ditarik ka juhur, jama takdim, kalau juhur diundur ka asar, jama takhir. Nah, itu perjalanan nang panjang, itu boleh jama sekaligus dikasar. Kalau perjalanan nang pendek, Paringin ke Barabai, Paringin ke Amuntai, Paringin ke Tanjung, itu boleh menjama, tapi jama tamam, jama nang sempurna. Artinya juhur tetap ampat, asar tetap ampat. Itu jama tamam ngarannya. Nah, jama tamam, jama nang sempurna. Tulak ke Paringin misalnya, tulak ke Tanjung. Begitu pas waktu juhur di Tanjung, gawi ai sembahyang juhur sekaligus sembahyang asar. Karena dikatik-katik bulik ka Paringin ini jam 4-an, sudah asar masuk. Amun dikatik-katik bulik ka Paringin itu sebelum asar, kada usah menjama, kada sah nitu waktunya, sudah, seorang sudah mukim sebelum waktu kedua. Nah, jadi misalnya dikatik-katik nih seorang sampai ke Paringin ni jam 4 atau sudah masuk waktu asar, kada papa menjamak. Juhur ampat, asar ampat. Itu ngarannya safar qasir ngarannya. Musafir nang pendek. Nah, itu jama tamam. Nah, jama tamam ini banyak sebabnya. Bisa musafir, bisa jua sebab garing. Sebab garing bisa. Sebab garing. Nah, urang garing misalnya. Jadi juhur. Kada usah lu sembahyang, sidin kasihan. Nah, suruh sidin baniat, sengaja aku manunda juhur ke waktu asar. Itu jama takhir ngarannya. Sampai satatangah 6, nah barasihi sidin, awak sidin barasihi, hanyar udui, hanyar suruh sidin sembahyang. Juhur ampat, asar ampat. Kada kawa badiri, baduduk. Kada kawa baduduk, barabah. Panting tatap sembahyang, juhur ampat, asar ampat. Nah, kada lawas imbah nitu, tu ngarannya jama takhir ngarannya, juhur kan ditunda ka waktu asar. Kaina begitu salam, hadangi magrib isya. Nah, begitu azan magrib, suruh sidin sembahyang magrib tiga rakaat, langsung baisya ampat rakaat. Jadi itu ngarannya jama takdim. Nah, juhur asar jama takhir, magrib isya jama takdim. Itu ngarannya jama dengan sebab garing. Satu haja. Jadi nang manggaduh ni kada lapah, nang merawat nang ini mambarasi itu sakalian aja. Tapi ampat waktu terjalani. Itu bagus itu tuh kaya itu. Ada jua sebab jama ini hujan. Hujan ini nah. Jarang pang kita sebab hujan nih di sini, sebab hujan. Misalnya bahari itu masigit jauh pang. Jalanan bicik jua, kada baaspal kaya kita nini, belampu jalanannya kadap, kada baaspal jua. Nah, jadi magrib misalnya, hujan, ari mulai magrib hujan haja. Nah, tu baik nintu, kaina imbah tuntung magrib, baniat langsung, artinya ketika magrib ni dilihat ni hujan ni lawas cagaran nih. Dilihat ni hujan pina lawas cagaran. Kaya sumalam bilang saharian hujan leh. Nah, hari apa, Jumahat kah, hari Kamis kah hujan saharian nih dah. Jadi magrib dikit dikatik-katik hujan ni lawas. Lalu buhan jamaah ni amun tuntung magrib bulikan, bisa cagaran kada taka masigit lagi, cagaran kada bajamaah lagi isya. Lah, lalu syariat mengajarkan sakira tetap bajamaah dan bila bulik kada usah lagi babulik. Ah, ini ringan nih. Kaya apa? Jadi begitu sembahyang magrib, niat bajamaah sudah, sengaja aku sembahyang magrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala. Kaya itu haja dulu. Menjelang akhir tu dilajari maka dahulu jemaah. Nah, kaina bila ternyata hujan tarus, maka handak salam sudah. Nah, sebelum salam, sebelum salam, baniat barataan di hati. Di hati masing-masing aja, kada usah dikumandu, kada usah disuarakan si imam. Di hati, sengaja aku, artinya sengaja aku menjamak isya dengan maghrib karena Allah. Ini anggap kita contoh sembahyang maghrib dan isya. Nah, contohnya nini. Ini, jadi begitu baniat sudah, sengaja aku menjamak isya dengan maghrib karena Allah. Sengaja aku menjamak isya nang cagaran digawi dengan maghrib nang hadam digawi nih karena Allah. Hanyar assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ini masih hujan aja ari di luar nih, di masigit, di rumah hujan. Langsung lagi badirian pulang. Saikung kamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Tuntung kamat langsung usalli fardal isya arba'a rakaatin jama anu imaman lillahi ta'ala. Jadi imam tu imaman, jangan jamaatan. Nang siapa nang jadi imam tu imaman. Nah, ini nang kita bahas nih. Siapa nang jadi imam, imaman. Jadi sengaja aku sembahyang fardu isya empat rakaat, jadi imam karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Makmuman di belakang jua, makmuman lihat. Allahu Akbar. Nah, nang panting banar syaratnya waktu takbir nitu hujan masih di luar. Waktu takbir untuk sembahyang Isya tu nah hujan masih. Nah, begitu tuntung salam, biar taduh ha sudah, taduh kawa bulikan. Kawa bulikan jemaah ni bulik. Padahal hanyar waktu magrib nih, tapi sudah baisya karena jamak takdim tadi. Betul bulikan urang. Kada lagi inya mikirakan baisya. Nah, kada lagi mikirakan babulik ka masjid baisya karena sudah baisya di masjid. Paham lah nitu? Jadi tujuannya nitu sakira tatap sembahyang bajamaah. Sebab bila bulik, jalanannya licak, jalanannya kadap, apalagi hujan tatap misalnya. Misalnya kada hujan jua, taduh sudah. Tapi kan licak nih. Bahari itu kada nang wayahini pang. Wahini motor ada. Nah, nangapa lagi alasan? Tapi hanya saatnya digawi, bulih haja jua. Handak mancuba-cuba bila hujan manggalasak. Tapi paling-paling bila urang kada mangarti, dibungin ja sembahyang Isya badahulu ja. Nah. Padahal bulih itu. Faslun, syurutul qudwah ahada asyara. Nah, jadi niat jadi imam itulah di ampat nini nah. Niat nang jadi imam tuh. Kalau lain pada nang ampat ni jamaatan, baik imam, baik makmum, jamaatan. Tapi bila nang ampat nang ini jadi imam, niat imaman. Pertama jadi imam sembahyang Jumat. Nang kedua jadi imam sembahyang nang diulangi. Nang katiga jadi imam sembahyang bajamaah nang dinazarkan. Nang keempat jadi imam sembahyang jama takdim dengan sebab hujan. Paham lah? Paham lah? Jamal. Jamal ni kurihing tarus nah. Ih, senyum Pepsodent ja Jamal ni. Kayapa Madani? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.